Nō reira, kua tekoteko noa iho te rāngai tāpoi o Aotearoa i te horapa haeretanga o te mate karauna. Ko te nui o te pānga o te mate ki ngā pakihi tāpoi Māori, e hoa, kei ngā rangi kē e tārewa mai ana. Otirā, ko tētahi o aua pakihi e raru ana, ko te wehi haka, ā, kei te āta whakaaro ake ōna rangatira ki tōna anamata i tēnei wā. Anei te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He whakaatu i te ihi me te wehi o ngā mahi haka ki te ao. Mohoa nei e tū takarerewa ana. E kore e mātou e taea te aha, ā, mōku ake me kia ū tātou ki te kakau. Tōna tikanga e kī pohapoha ana te wātaka a te pakihi Māori o Te Wehi Haka, engari nā te horapa o te huaketo nei auare ake. Fisher and Paykel, we do all of those sort of gigs, Air New Zealand, um, He aha ērā atu. There was the Matariki stuff that was coming up right soon for all of us. As a small business it's, um, it's quite tough at this time, but um, yeah, kei te pērā hoki ngā pākihi katoa o te motu. Uh, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Heoi, e waimaria ana i ngā hangarau o te wā, e pai tonu ai te whakahaere i ngā papamahi ahurea. Kei te ako tonu a Tāpita i tēnei wā, ā, ā, Me pēnei te kōrero, me ako koe ki te, ki te kaukau, ki te kore, ā, kai toromi koe. Nō reira, whai atu i tēnei uiui, ā, ka, ka tū ake taku, ā, whakaaturanga, taku wānanga ahurea tuatahi. E toru ngā peka matua o Te Wehi Haka, he whakangahau, he kawe i te mana Māori ki tāwāhi, he whakahaere papamahi ahurea anō hoki. Ko te pātai nui e pēhea ana te anamata? Pērā ki ngā pākihi katoa, pākihi Māori, pākihi Pākehā, pākihi o te ao whānui, ko rongo tātou i tēnei, ā, tēnei pāmamae kua tau mai nei kei runga i a tātou, ā, tēnei mate urutā, kei roto i ō tātou ringaringa te rongoā, Nō reira, mā tātou anō tātou e tiaki, mā tātou anō te iwi Māori tēnei kaupapa e kawe. Ka mutu he nohopuku noa te mahi ā haere ake nei, inā rā kua tāpu ngā mahi tāpoi. Te Okiwa McLean, Te Karere.